Hei, Olli on siin. Ja eelmine nädal me nägime seda, kuidas me Rasmusega üritasime siis kontrollida X5 kütuse torusid, kuid kui kolle juba maas oli, tuli meil mõte, et kuule, meil on ligipääs ju kõigele olemas. Teeme siis ära ka ilusti pihusti seibid, pihusti tihendid ja pihusti tagasivoolud. Nüüd eelmine video jäi pooleli seal momendis, kus me läksime tuppa, et natukene süüa ja teed juua. Ja nüüd tuleb siis X5 pihustite teine osa. Aan. Tere, mina olen Pagassi Kremlin. No nii, kõhud täis, oleme tagasi pihustite juures. See kolmas oli nagu ta on, panime ta ajutiselt tagasi, tuleme selle juurde tagasi hiljem, kui aega on. Vaatame, kuidas siin teised pihustid on, et millele me veel tähelepanu peame pöörama. Väga ilusti tuleb välja. Nii et järelikult olidki vahetatud. Midagi siin tehtud on, jah. Ja see on järgmine samasugune, jah? Sealt jah, pilvastaks ja nii edasi. Ja see ei liigu. See, mis liikuma peab. Selles suhtes, et kolmas ja neljas, mis iganes pidi sa lugesid, need olid need, mis olid kõige märjamad ja need, mille... Miljas ongi mõlemad pidi praegu. Jah, ega selle ei ole vahet, jah, kummalt poolt lugeda. Et need olid need, millel oli... pealt oli kõige märjam, kus see tagasivool oli kõige märjam. Nii et, jah. Mul üks tuttav mehaanik, kellel on ka hästi palju kogemusi M57-ga, tema rääkis siukest asja, et siin on šansid, et kuskilt poolt tuleb see paks diisel mulle siia pihusti pesasse. Ja siin on nüüd põhimõtteliselt kaks varianti, miks see pihusti tihend siukene oli ja miks terve see pihusti nii diislene oli. Ja see võib olla siis sellepärast, et mul siit need tagasivoolud lekkisid ja kuskilt siit vahelt sattus sinna sisse ja diisel lahustas lihtsalt need tihendid ära sealt ümbert ja siis ongi kõik paksult diisliga koos. Või variant number 2 on see, et neid pihusti pesasid on treitud ja siis on pandud täiesti tavaline seib tagasi sinna sisse, kuigi seal sees peaks olema paksem seib, sest et need väärtused on muutunud. Nüüd ega me ennem ei teagi, kumb see võib olla, kui on see, et lihtsalt vahetame ära, teeme kõik puhtaks ja siis päraspoole vaatab, kummalt poolt ta tuli. Muidugi ühe nipi andis ta veel, et kui me paneme pihusti siia tagasi kinni ja siis me saame seda üles alla loksutada, siis on suht-koht kindlasti pihusti seibi teema ja kui ei saa, siis on lootust, et oli lihtsalt tagasi vool lekkis nii rõvedalt pähe. Näis, mis saab. Lõbus. Välja tahtada. Noh. Kas see X tähendab nüüd, et see on X5 või see X tähendab, et see on see, oota, what? Ei selles suhtes, et... Kui teisel pool viite ei ole, siis ma ütlen, et X tähendab, X marks the spot, this one's broken. Ehk siis, jaa, ei pihustid on vahetatud, aga lihtsalt mitte heade pihustite vastu. Ta võib olla küll mingi X. See võib mingi X teema, X-i teema. Igastes nii see rõve tagasivoolu lekkimine kui kõik see on suurema tõenäosusega veel see suurem motivaator või põhjus selle taga, miks mu auto nii pikalt käivitub. Nii et kui nüüd ei ole pihusti põhjad treitud ja me paneme kõik ilusti tagasi kokku, nii nagu peab olema, mitte et me teaks, kuidas see on, aga kui me paneme need ilusti tagasi kokku, nii nagu peab olema, tagasivoolud
tagasivoolu ma vahetan ära, siis on lootust, et on paugupill. Rõhksõnal on lootust. On eeldust arvata. Yeah. We can assume it will work. Aga ei ole. Aga when you, kõrgele ajada. but when you assume, you make an ass out of you and me. Ja lisaks sellele eeldamine on kõikide keeramiste ema. Jah? Ja see on fakt. Kahjuks. Muidu pihusti ise. Väga ilus, puhas, kena, tore. Näeb väga värske välja. Suures mahus. Kõik peale selle tihendi. Ja see leiksi. Jah. Aga kas seda võis siia vahele lasta ja jätta selle siia vahele või? Lukku oli? Või mille jaoks see oli, et liikuma panna? Ongi, et määret vahele. Määret vahele, et hakkaks liikuma. Ehk siis rohkem praegu ma ei tohiks lasta seda enam. Jah. Sest et ta liigub. Jah, kui see liigub, siis on hästi. Ennast praegu ta liigub väga vabalt. Jah. Okei, aga siis see pihust on tihend ära, et ta siia ära. Otstab kui puhtaks teha. See on see, vaata, lätlastele see A1 Diesel Limited või mis iganes, vaata, Ghanas on see Hello champions. Watch out Aldis, we're coming for you. We are remanufacturing injectors. Very good, professional work. Ei, mina ei tea, mulle on väga, väga pull vaadata seda Aldist. Paljud muidugi ütlevad, et see, mida ta räägib, ei pea nagu üldse vett, aga samas ega seda nagu öeldakse iga kohta. Ja, aga samas, ega ta ei peagi vett pidama. See nii kui diislit peab on hästi. Jah. Õnneks diisel on veits paksem minu arust kui vesi. Jah. Mis see kuradi One Direction, mitte One Direction, see 21 pilooti või see teine oli see We are the heroes of our time. Imagine Dragons oli vist või? Võibolla küll, jah. We are the diesel mechanics of our time. Da-da-da-da-da. Norm Kank on see ikka. Samas, see auto on 21 aastat vana. Me ei tea kust, millal või mille pealt need pihustid tulid. Nii kaua, kui need nagu autod töös hoiavad, siis on fine nagu. Okei, käima võiks ka panna. Meil on 2 pihustit veel. Pihustit saavad küll ilusaks puhtaks. Et oleks kõik see üle, et puhtaks pesta. No sellega tegeleme siis, kui kõik asjad ilusti koos on. No, sa ei saa päris siis seda kõike teha. No jah, enne kui me sisse laske peale tagasi paneme. Siin on meie poldikugu. Teeme sellega ka seda pulli ära. No vaata, kui sitane see auk juba seal on nagu. Ja. Kuidas saada liikuma, mis iganes asi kaelus seesin on? Life Pro tip. Mingit lubrikanti vahele. Me kasutame CRC Gun Care või midagi. Nüüd tark inimene paneks siia midagi vahele, et seda ära mitte kriipida. Aga noh, me oleme professionaalid, me lihtsalt teeme nii, et me ei kriibi. Ja 19 palun. Jah, 19 ka. Ja, see läks mul meelest ära. Ma olen nii professional, et ma juba unustan ära igapäeva aspekte. Kõik. Fixed. Ja see liigub. Beautiful. Kas sellel on ka X peal või? Ei ole. Seibi esitasti. Kas sa saad hoida või sättida seibi? Kui keera korra toksa teda. Lükka ära toksa. Ma siis toksisin. Nüüd on paigas. Nii, 4 on tehtud, eks 2 veel. Jep.
ma just mõtlesin nagu seda öelda, et nagu me anname nii palju armastust sellele autole, et nagu täitsa lõpp nagu pooled ei viitsiks nagu Jaa, nii. kes peavoolud ära võtab? Need on selles suhtes need on lahti. Jaa. Ma just mõtlesin selle peale, et öelda seda, et me anname sellele autole nagu nii palju armastusest, et pooled ei viitsiks, et mul siin hästi palju kommenteerivad, et viiks nagu vana rauda selle lihtsalt, eks ju. Aga samas ma mõtlen... võimalus 2 tonni ja viige ära. 2 tonni jää siis, kui me kokku paneme, siis rohkem. Igastahes, kui nüüd Rasmus ei segaks mind. Ma just mõtlesin selle peale, et kas öelda seda, et me oleme sellele autole nii palju nagu armastust andnud, mida väga paljud ei oleks nagu nõus andma, sellepärast, et väga paljud ka minu vaatajad või on kommenteerinud, et ma viiksin selle auto lihtsalt prügimäele. Muidugi teil on see võimalus selles suhtes, et auto on antud hetkel veel müügis, kui enam ei ole, siis ma tulen siia mingisuguse tulevikujaaniga. Aga põhipoint on see, et ei tea, kas see on ikka armastus, sest et nagu me päris täpselt ei tea, mis me teeme, nii et võib-olla siin osad näevad, et me rohkem karistame seda autot, teeme asju veel hullemaks ja mida iganes. Aga see on see tore maailmavärk, et igal ühel on oma arvamus. Midagi me oleme nagu korda saanud siin. Kuskil seal all on kõrgsurve pumba solenoid, mis reguleerib, mis survet ta tekitab siia. Selle vahetamine tegi kuumkäivituse, tegi märksa paremaks. Nii et vähemalt midagigi me teeme paremaks sellel autol. Mis see oli? Ma ei tea. Kas see oli gaas või? Ei gaas kindlasti ei olnud. Kas see oli tikk või? Ma ei tea. See on ebameeldivalt väikne. Oli tikupea. Tikupea? Jep. Sama spordiline. Torksid murdusid pealt ära. Ehk siis tikk on ümar. Ja poole pea võrra lühem. See pihusti välja ei tule sealt. Sest ma üritasingi vaata nüüd, et ma proovin siis sellega, et ma proovin kangutada vaata või tikkudega aidata järgi teda. Et need mutrid tõstavad, aga see ei liiga üldse, täiesti välja. No skipime selle siis praegu. Et mis see tagapool on? Oleks võinud ju olla nagu eelsütu kindlad, et mida tagapoole seda lihtsamini. Jah. Teoras küll. See on vähemalt madalaga võinud. Ma ei mäleta, et ma enne ma oleks pead ära teinud sulle. See küll tore ei olnud. Mis asi? Et see ära murdus seal pealt. Jah. Selles mõttes mingi jagu tal seal peal on. Aga mina seda ei kanguta rohkem kindlasti. It's what it's. Selles suhtes. Ma juba alguses olin nagu sellele arvamusel, kui mingi pihusti välja ei tule, siis tead me ei tee seda pihusti. It's what it's. Aga kuule, see tuli välja sealt isegi. No see on ka väga süke... No me leidsime siis 3... Mis siis see kuradi see veel võib olla? Ja mitte, et ma nüüd teaks asju, millest ma räägin, eks. Aga...
võtad ühe korra selle tasklambi siia kaasa ja see lihtsalt, ta saab niimoodi peks selle eest, et ta kaasas on. jah. mitte, et sa teaksid, mis sa räägid, aga... Tihend jällegi suures mahus ilus. Aga, you guessed it. Kinni, jah. Mitte, et ma teaks, millest ma räägin, aga... kui vaskseib on ära, pühsti nii-öelda lekib see vaskseib korras, siis tekib carbon build-up, mis võib midagi kinni tõmmata. Ehk siis võib-olla just seda üks pühsti, et oleks kõige rohkem meil vaja lahti saada. See on 5 pühsti, ma eeldan, või teine. jah, ma ka ei tea kunagi kumba pidi loetakse. Vist tagant ettepoole ikka. Ma ütleks sulle, et lase seda kuradi leotusainet sinna, aga ei ole seda lasta. Oota, tegelikult mul tekkis üks idee, kuhu ma ei vaadanud. Vaata, ikkagi, kui juba nii palju on. Üks pühsti. Injektoren und Glückerzenlöser. Oota, sellega tuleb teha nagu see mekaanik Marius teeb, vaata. Kork on peal. Sama jama nagu eelmine kordne. Jah, kavalid. Andad õigesse kohta ikka lased. Mis teed? See on vale pühust, jah? Jah. Ära august sisse lase. Ei, ma ei lase august, ma panen sinna vahele. Siia vahele. Kuskil sinna lase. Lase nüüd julgest, me nagu nii kiirendab kõik ära. Kas sa kuulsid seda või? Oota, tule kuule korra. Ma vist lasin julgelt. Tundub nii. Ehk siis lasme tal veits aega olla ja siis pärast vaatame, kas ikka on. See ka käib ringi siit valest kohast. Lisaks sellele liigus see ka ringi. See ongi see, et kui ma nüüd sisse surun, siis just selle, okei, üles ole liigu nii palju. Sellel kolmandal siis liikus see ka ringi räigelt. Ja üles olla. Anna mulle ise. Ma annan sulle ise, ma olen selle ala professional. Siit tuleb mingi 2-tunnine video. Juba on 20 minti karidi videot, noh. Ma arvan, nagu nägi oleks see, nagu üks pihust jätta tegemata. Anna, too mulle siis, noh. Tule ära asjad, teed. Ei võta, sa jätsid. Mina jätsin, jah. Kas sa siin oled? Sest et keegi peab filmima ka. It's a hard job, that is. Kuule, ma pean monteerima ja supakaid tegema ja thumbnail'e kirjeldusi. Sa ei kujuta ette, milline workload mul on. Või äkki kujutad ka, ma ei tea. Äkki sa oled ka sala YouTuber, ma pole lihtsalt su kanalit üles leidnud. Mis see YouTube on? Sa paned kohe need pihustid tagasi kõik või? Või need... Ilus ilman. No üldiselt pannakse need nagu vast tagasi ära ei. Ei noh, jah. See peab ligunema seal. Sa võid veits kangutada, et äkki saab veits rohkem vahele seda sinna. Aga ta peab nagu nii ligunema. Ära olulisi asju ära lõhu. Ma proovin, jah. Ma ütlen, et see ei tule sealt.
äkki kogu probleem on lihtsalt selles ühes pihustis, sest et see jäi vahetamata, sest et me ei saanud seda kätte kunagi. She's in there good. No ma ei kujuta ette ka, kust kohast mujalt teda saaks liigutada või teha. Ja ainuke asi on need tikud, aga see ei tööta. Oota, sul on need arvutinäidud olemas kuskil või? Midagi on. Sest et ma mäletan seda, et sa seletasid mulle, muidugi see oli septembris, et 3. ja 5. pihusti kompenseerisid veits liiga palju. Samas meil siin kõige hullemad oli 3., 4. Ma viskan veel seda injektorkuride löösenit sinna sisse. Hullemaks ikka ei tee. No jah, ootame, kuni see töötab, noh. Ma juba tundsin mingit liikumist, ja ma nägin, et keere ei liikunud. Ma ei julge rohkem keerata. Ma reaalselt tundsin mingit liikumist ja keere ei liikunud. Hei, tuleviku Ulja on siin ja nagu eelmisel nädalal lubatud, siis räägin natukene lähemalt sellest, kuidas Mototron meile appi tõttas. Mis juhtus? Oota. Korda sain. Mingil määral. Nüüd ma vähemalt leian tuletõliliti üles. Kuna nii Rasmus kui ka teie head vaatajad olete pidevalt märkinud, et meil on pime ja eks ma olen seda ise ka tundnud, siis Mototron tõttas appi meile sellega, et saatis mulle siukse laheda pealambi. Jep, Mototron saatis mulle siukse Amio pealambi, mis on päris mugav. Selles suhtes, et üks suuri põhjuseid, miks ma ei ole omale pealampi soetanud, on see, et mina teadsin seda, et pealambid on alati siuksed suured kobakad asjad siin ees, mis paratamatult vajuvad alla, sest et ma olen AliExpressist mingit odavaid pealampe kunagi ammu tellinud. Aga see pealamp ei ole siukene. Nagu näha, tal on siin ees LED-riba ning väikene projektor ka siin kohas ning me saame valida siis LED-riba, natukene tumedam LED-riba, projektor ja natukene pisem või tumedam projektor. Päris paar võimalust, mida saame kasutada siis vastavalt vajadusele, mis iganes olukorra ees me ka ei seisaks. Lisaks sellele mul on siin olemas siis toitenupp ning siin kõrval on ka teine nupp, mis tähendab seda, et ma saan teha niimoodi, ma saan reivida. Ning see pealamp valgustab tegelikult päris hästi, selles suhtes, et tal on 400 luumenit valgust, mis on päris ere, peaks ütlema, kui ma nüüd seda pealampi vahin. Ning pakendi pealt loeme välja, et aku kestvus on 4-8 tundi. Ma oletan, et see on siis vastavalt sellele, kas me kasutame eredamat või tumedamat funktsiooni, aga ma olen seda igapäevaelus päris palju kasutanud. Kui on õues pime, kasutan seda pealampi oma teekonna valgustamiseks ja ma pole siiamaani selle akut ära kulutanud selle nädala aja jooksul, mis mul see olnud on. Ning selle kasutusvaldkond ei ole puhtalt selleks, et ma ei tea, käin õues pimedas ringi või remondin autosid, selle kasutuspiirkond lõpeb seal kohas, kus lõpeb ka sinu kujutlusvõime. Mina kasutan seda näiteks hästi tihti küttepuude toomisel kuurist. Oi ei, mul on nii pime sõita, mis ma küll teen? Kaugtuled. Okei. Tegelikkuses on see, et nad saatsid, ma ütlesin küll, et nad saatsid selle mulle, küll aga ma ei ole siin kanalil üksi. Ka Rasmus aitab mind päris palju, nii et sealt pakist, mis nad saatsid mulle, ma tõmbasin välja ka teise täpselt samasuguse pealambi, et ei oleks pimedas siis ainult mina, või valguse käes ei oleks ainult mina, vaid oleks ka Rasmus. Jälle läks tuli kustu. Mis jama siin majas toimub? Oota. Okei, ma annan selle siis teile, et siis te näete mind natukene paremini. Ma sätin niimoodi. Hopsti, sain sulle ilusti pähe.
ning Mototron pani sinna pakki veel midagi. Ma praegu näiliselt panin sulle selle pealambi pähe, küll aga koostöös Mototroniga tahame anda päriselt ühe selle, sest et sealt pakist tõmbasin ma välja nii enda pealambi kui ka Rasmuse pealambi ning lisaks seal oli veel üks kinnine pealamp. Nii et, kui sa tahad saada täpselt samasugust lahedat pealampi, nagu on mul ja nagu on Rasmusel, siis las ma vaatan, kas ma saan äkki need tuled põlema. Selles suhtes, et teil võib-olla on hea näha, aga mul on päris valus jõllitada seda nii äredat pealampi. No nii, tuli valgus tagasi, tuli ka fookus tagasi. Igastahes, kui sa tahad omale täpselt samasugust ja täpselt sama lahedat pealampi, nagu on mul ja Rasmusel, siis täpselt samal ajal, kui tuleb välja see video, tuleb ka minu Instagramis välja üks pilt. Nüüd selleks, et võita seda pealampi, pead sa mind Instagramis followma ning sinna pildi alla kommentaariumisse siis kirjutama, mis võiks olla kõige ägedam või kõige naljakam pealkiri sellele pildile. Caption, mis iganes eesti keeles on, ma arvan, et sa saad pointile pihta. Selle captioni väljamõtlemisega on sul aega kuni 5. aprillini. See tähendab, et sul on nädal ja natukene peale. Ning 5. aprillil mina ja Rasmus koos valime siis kõige parema captioni ning järgmise nädala ehk siis 10. aprilli videos hõikame välja, kes selle endale saab. Me mõtlesime sellele, et me ei tea, kas sellele tuleb üks caption või selle tuleb mingisugune 100 captionit või selle tuleb mingi 1000 captionit. Nii et sa võid panna nii palju erinevaid captioneid, kui sulle pähe tuleb. Meie Rasmusega valime välja parima ning juhul, kui me ei suuda valida ainult ühte kõige paremat, siis me võtame mingisuguse top, ma ei tea, 4 või 5 või 10, mis iganes seal kõige paremad need on ja paneme need ratta peale keerlema ja ongi täpselt nagu Lototron, Mototroni Lototron. Boonuspunktid, kui sa saad Mototroni nime mainida ka selles captionis. Nii et vaata see video lõpuni ja peale seda mine minu Instagrami ja follow mind, juhul kas sa seda juba teinud ei ole, ning kirjuta sellele pildile parim caption, et võita see pealamp. Kui sa ei tea, mis mu Instagram on, siis selle link on ilusti all kommentaariumis ja ka descriptionis olemas. Ning kui sa ei taha jääda lootma siis loosiõnne peale, vaid tahad kindla peale välja minna, siis see sama pealamp on leitav ka mototron.ee veebilehelt, kus on ka päris palju muid põnevaid asju heade hindadega. Okei, nüüd tagasi video juurde. Tšabaka! Hakkan ka kinni. Kas see on ikka õige või? See oli kõige siinpoolsem või? Kui sa nüüd ümber ei tõstnud, siis on ta õige. Ei tõstnud. Pihusti needid paigast ära asukohad. Võib-olla. Laseme pihusti mutrid veits lahti uuesti ja keerame kütluse need torud paika ära ja siis tõmbame need kinni. Sellepärast ta lekkiski. Et need olid sitasti pandud. Nüüd on peal. Teised 2 läksid ilusti. Jah. Tead miks või? See pihusti ei käinud maas. Näed, kurat, iga päev õppinud midagi uut. Nii, mis pidi, nii pidi on kinni. Ja pihusti on kinni. Next one, please. Thank you very much. Oi. Tilgub diislit. No ongi. Värskelt pestud, näe. Mis tilgutad, näe. Rais. Ja see oli siis põhimõtteliselt see, mida me eelmine kord tegime. Mis väga hästi kaamera peale jäänud. Next one, please. Mis ma olen sul mingi kuradi... Mis see on? Või mis asja? Jah. Fuck.
Thank you. Ma ütlen teile. Mis? 40 milline läks. Taha kuskile või? Ma näen jah. Ja sinna. Tagasivool. Siis pistikud. Kas peaks panema niimoodi, et otsa klamber või otsa klamber. Kuidas ise soovid? Ega tal vist mingit kuradi protseduurilist vahet otseselt ei ole, jah? Arvan küll, jah. Ainult, et ma hetkel ei saa aru, kuhu kohta see klamber minna võiks või mida ta teha võiks. Okei, ma näen, ta läheb. Ja, okei, saan aru. Seal on pisikesed vahed. On vahel siin siinpool ja siinpool ja siis ta jääb sealt vahelt kinni. Ja. Понятно. Klamber on oma koha peal. Ja see ei ole. Sitasti panin. Klamber jah? Ei, voiliku. Ikka või? What is going on here? Breakfast. Tuleb päris ravedalt siia sisse kuradi vajutama vist. Vihkaamera ei töötanud. Noh, igatahes. Need tagasivoolu voolikad on peal, noh. Very good. See valguse probleem on ebareaalne, noh. Arv, Tead seda laulu? Mida? Tead, mis laul on? Ei. See on see Pole narkomaanid mis iganes. Pole kuulnud ka. Teged ka või? Jah, ma ei kuule popmuusikat. Igatahes selle Eurovisioonile 5 miinuste puulup. Mis asi on puulup? Puulup. Jah. Ta on nagu mingi orelipoiss ja midagi sellist. Tai. Nüüd on pihustutsid kinni või need pihustipistikud. Biisdik. Nii, nüüd on see kõige lollim töö, see pukside sisse surumine. Jop. Ma ei mäleta, mis see nipp oli eelmine kord. Keegi ei mäleta. Kas puks ja siis polt või? Noh, seib või mis igane. Ops. Aga need on raske isegi kuradi ilma koldete kokku panna. Ma ei mahu kahekesi seal kõlal on niimoodi. No nii. Sisse lasen peal. Kõik on kinni. Läks palju paremini kui eelmine kord. Ma isegi filmid seda, see läks nii sujuvalt. Sest nii kiiresti, et me ei jõudnud filmida. Jah. See oli nagu sükene jõuba oli peal, on ju. Mine anna süüdet. Vaatame, mis toimub. Pane salongi tuled kustu ja... Yes. Smells like vanilla.
ma kuulen õhku liikumas. Ma kuulen õhku liikumas. Ma ei tea, kütsilatt on kuiv veel. Tagasivoolud on veel kuivad. Ega me liiga hästi ei puhastanud siit. Pealevoolud on puhtad. Mis ta sul temperatuuriks ütleb? 3,5. Sooja on ja? Ja 4. No, meil on 4 kraadi sooja praegu. Ja eelmine kord, kui me siin olime, oli -3, nii et. Jaane, No, las leivib siis nagu leivitus. oota, ma võtan staffi vahelt ära. Selles suhtes, et me võime proovida, ega ta ma arvatavasti käima ei lähe, aga no proovina. Ja ta lahkub seal juba kuulda. Jah. Aga see tundus kuidagi palju rohkem aldis kui muidu. Tundus küll, jah. Ma mõtlesin sama. Check brake lights. Mine, ei ole! Jah. Nagits, mis olla jälle nende tuledega ei sobi? Vajuta pidureid. Mitte üks piduri tuli pole. Pane süüde. Noh, mõlemad breaklightid töötavad. Kõik 3. Enam ütle ka check brake lights. Ma läksin närvi juba. No ma toon kuradi palli siia. Paneme sirakas, särakas, krokokas. Ma ootan. Tai. Opa, stop. Tagasi pool läks. Ei, siit poolt panid põmaki. Ta hoia seda seal kõrval, et ma näen. Jah. Katse. Ma ei tea, what's the worst that could happen? Ma võtan telefoni. See läks päris kuradi mõnuga käima praegu, jah? Hämmastaval kombel. Ma ei tea, proovi, mis nüüd juhtub. Kõige õigem käivitus on muidugi homme hommikul. Jaa. Jaa. Oppa! Nii, stop! Jälle või? Jälle. Vot see on elama life'ina. Oi. Nii. Lõi lõpus ära, jah? Räägin, tõmbas hullult. Kiskus ja siis... Mul on... Nüüd me jõuame sinna aega, kus Rasmus pidi kahjuks ära minema ja ka minul tuli natukene tegemist vahele, kuid kuskil öösel kella 2 paiku ma tulin uuesti tagasi töökotta ja inspekteerisin seda kapoti alust, mis siin võis valesti olla. Nüüd, kui me panime seda sisselaske kollektorit sinna peale, siis see ei läinud nii lupsti, nagu ta võiks või tavaliselt on läinud, nii et me pidime teda natukene võib-olla suruma ja mõtlesime, et äkki ta lihtsalt kuskil vahel kinni või midagi sükest, kuid tegelikkuses ta ei olnud kinni, vaid tal oli midagi vahel.
see, mis seal vahel oli tagasivoolu voolik. Ja sellepärast see tagasivoolu voolik sealt pihusti otsast ka küljest ära tuli, sellel kütusel lihtsalt ei olnud kuskile minna, nii et see oli esimene koht, kus ta alla andis ja sealt ta purskas kõik välja. Nii et ma võtsin siis tööriistad kätte, lasin sisselaskekolde natukene lahti, võtsin selle vooliku sealt vahelt ära, panin sisselaskekolde ilusti tagasi, kõik asjad ilusti kinni ja see oli selle tulem. No nii, kõik tundub ju nagu võiks korras olla, nii et nüüd proovime, kuidas see külmast peast käivitub. No nii, see on nüüd 12 tundi seisnud, aku on täis laetud ja varasemalt ei suutnud ta, meil on mingi 0 lähedale temperatuur, varasemalt ta ei suutnud ilma lisaabita niimoodi üldse käima minna, nii et vaatame, mis ta nüüd teeb. Preheating, +2 kraadi ütleb auto. Preheating on tehtud. No tossupilve lööb ikka üles, aga no see käivitus on ebareaalne võrreldes sellega, mis ta ennem oli. Väga hullne. Nüüd mul on ju auto, mis käivitub ilusti külmast peast ja töötab justkui nagu ta peaks. Nii et mis siis muud üle jääb, kui et lähme sõidame, testime, kuidas ta sõidu peal on ja vaatame, kuidas see kuum käivitus tal on. No nii, 15 minutit sõitu ja minu mootor oli märjem kui värske allikavesi. Aga vähemalt soe käivitus oli hea. Nüüd peale sama pikka koju tagasi sõitu, kui ma selle kapoti lahti tegin, siis mootor oli kuivem, küll aga mitte kuiv. Kindlasti mitte kaugel, väga kaugel sellest, et ta kuiv oleks. Aga testimise raames, nüüd kuna ta mul siin vähemalt töökohas +2 käivitus, siis ma jätsin ta ööseks külma kätte, kus on külmad tuuled. Vaatame, kuidas ta hommikul käima läheb, olgugi sellest, et ta lekib metsikult midagi teadmata vedelikku. No nii, see on seisnud nüüd ööldse õues. Vaatame, kuidas ta nüüd käima läheb. Muidugi midagi mul rõvedalt lekib, nii et võib-olla ei lähe enam ilusti, aga noh, näis. -1 ütleb. Oho. No see oli juba päris võidu poole, selles suhtes, et mitte liiga kaua aega tagasi, kui oli väljas +3 kraadi, siis see auto ei suutnud käivitada omal jõul, sai mingisugune 3 korda äkki kedrata ja siis oli juba vaja lisaakut, kui mitte varem. Ja siis ta ka ei tahtnud väga ilusti käima minna. Ja nüüd, kui ta -1-ga juba oma aku pealt läks enam-vähem hästi käima, no see peab ju võit olema, ma saan panna linnukese kuskile kirja, et me tegime mingisuguse vahe sisse, isegi arvestades seda massiivset leket, mis seal kapoti all oli. Nüüd siit edasi on lihtne, ma veetsin paar päeva aega, et testida
natukene autot ja üles leida see leke ja minu esimene nii-öelda kahtlusalune oli pihustid, sest et need olid ju need, mis me näppisime, nii et pole enam midagi muud, kui et paneme selle auto käima, paneme kaamera ka käima ja testime, mis võib olla viga. Nüüd testida me ei saa teha niimoodi, et me paneme kaamera kuskile kapoti alla ja vaatame, kus pritsib, nii et me testisime seda mootorit igast võimalikust asendist, mis meil oli lihtsa vaevaga võimalik siis taas esitada. Ehk siis lihtsalt niisama tiksutades teda tühikäigul. Siis juba andes natukene tuure. Ja kui siis ka mingisugust ilget pritsimist ei toimunud, siis me panime esirattad vastu nii-öelda äärekivi ja panime drive-käigu sisse ja siis andsime mootorile ka koormust juurde, üritades sellest nii-öelda äärekivist üles sõita. Ning ei leidnud leket. Mitte kuskilt midagi ei leki. Kogu see testimise protsess võttis päris mitu päeva aega, sellepärast et siin nii-öelda kodustes tingimustes me ei suutnud taas esitada probleemi, nii et mingisugune nädal-poolteist peaaegu igapäevaselt oli see, kus ma lasin selle mootori pesindaja breikuga nii puhtaks, kui ma vähegi sain, et näha, kust kohast see imitseb. Ja siis ma käisin temaga sõitmas, sõitsin lühikesi otsi, sõitsin pikemaid otsi. Mõni päev oli see, et mul oli 2 päeva järjest mootor täiesti kuiv, mitte kuskilt mitte midagi lekkinud, aga 3. päeval oli jälle mingisugune loik kuskil olemas, pesin ilusti puhtaks, järgmine päev ei olnud, nii et testisime, aga jällegi mingisugust konkreetset tulemust ei suutnud leida. Nii et ma hakkasin degusteerijaks ja koos minuga võttis degusteerimise ette ka Kege. Nii et tegime kapoti lahti, vaatasime, kus seal mingisugused vedelikud on, torkasime näpu sisse, tõmbasime ilusti keelega üle. Mina tundsin õlimaitset, Kege tundis aga diislimaitset. Ma võib-olla parafraseerin, aga tema ütles nafta, mis nafta. Nii et nüüd meil on potentsiaalselt 2 leket. Nii et nagu ikka, ajasin ma X5 siis ilusti töökotta ja hakkasin uuesti neid lekkeid otsima. Ja järjekordselt ma tõestasin iseendale ja ka võib-olla kõigile teistele ka, et mind ei tohi lasta autoõlide lähedusse. See tähendab seda, et sisselaske kollektori äravõtmiseks ja pealepanemiseks on vaja eemaldada õlivarras ja siis ma lihtsalt ei pannud teda piisavalt tugevalt tagasi ja sealt õlivardast pritsis õli mulle mootori peale. Nii et ma lükkasin selle õlivarda ilusti tagasi sisse, testisin ja bueno, õlileke on kadunud. Küll aga meil oli veel pisikene kütuseleke, millega tuli siis midagi ette võtta, tuli leida, kus kohast see kütuseleke algab ja kuidas ta kinni saada. Nüüd üks päev tuli mul see tuttav mehaanik, kellel on ka hästi palju M57-ga probleeme olnud, tuli läbi, vaatas, viskas pilgu peale mu autodele ja esimesest käivitusest ta juba ütles ära, kus kohast leke tuli. Nüüd tegelikkuses oli see, et ma juba ise sain ennem aru, et see tuleb siit filtri rajoonist. Nii et kindluse mõttes ma need 2 vooliku klambrit vahetasin ära, kuid see leket ei peatanud. Ja kui tema tuli siia, ta sai esimesest käivitusest aru, et leke ei tule mitte nendest voolikutest, vaid hoopis sellest kütuse, ma ei tea, mis ta on, surveandur või filtri surveandur. Mis iganes see andur on, igastahes siit seest tuleb see kütuseleke. Nüüd üks päev oli meil asja Tartusse, nii et võtsime X-i kaasa
ja astusin läbi siis Rasmuse juurest, kus Rasmus ja ta kolleegid leidsid üles selle lekke põhjuse. Mina ise mõtlesin, et siin on üks pisikene kummitihend siin vahel, et võib-olla mul on uut andurit või seda kummitihendit vaja. Küll aga siin peal on niisugune pisikene klamber ja siin taga on üks pisikene tab, mis peaks teda sealt tagantpoolt kinni hoidma, mida ma ei leidnud, kui ma vahetasin filtrit ja ka nemad kohe tegelikult alguses ei leidnud. Küll aga me panime selle tabi ilusti siia õigesse kohta, panime kinni ning kütuseleke kadus. Ja sellega me lõpetamegi selle kaheosalise videoseeria X5 pihustitest, kus alguses oli mul auto, mis ei tahtnud külmast peast üldse käima minna ning lõpetuseks läheb ta igast asendist ilusti käima, ta ei leki mitte midagi ning ainukene asi, mis külmkäivitust mõjutab, on see, et aku parim enne läks mööda juba tükk aega tagasi. Nüüd üks väikene tähelepanek on see, et pihustid, kui me maha võtsime, oleks võinud ju lasta stendist läbi kõik need 5 pihustit 6, mis me kätte saime. Küll aga, to be honest, see auto on suht koht rant, nii et ja, oleks see mingisugune võib-olla veits uhkem pilv või mis iganes, siis kindlasti oleks võinud ju pihustit kas siis ära vahetada või vähemalt stendida ja teha seda tööd natukene korralikumalt. Küll aga see oli rohkem selle eesmärgiga, et vaatame, mis siin viga on, kas niisugune asi võiks vahe sisse teha ja tegi. Nii et kui sul meeldis see video, sa võid sellele julgelt panna like'i. Kui sa seda juba teinud ei ole, sa võid sellele kanalile subscribe'ida, juhul kui sind huvitab, mis saab selle X5-ga edasi või kui sulle pakub huvi mingisugune muu minu auto ning siia alla kommentaariumisse ma otseselt midagi erilist ei oota. Kommentaare ootan ma oma Instagrami kontol.